สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session ผมชื่อสุนิลครับ and you're with Spot Skills วันนี้เราจะทบทวนเราทำให้อะไรจนถึงตอนนี้ครับ so we're going to review what we've done so far และเราจะทบทวน numbers strings how to start Python how to use Python printing commenting lists dictionaries tuples and control sets and booleans แล้วก็หลังจากนั้นมี exercises ด้วยครับมีการบ้านด้วยครับ so let's get started so ครั้งที่แรกครับผมชอบใช้ command line เพราะว่าเมื่อไรจะทำให้ทำ development จริงๆครับบริษัทกับตัวเองครับจะจำเป็นต้องชัดเจนกับ command line แล้วครับ so if you want to get familiar with the command line แล้วก็รู้ว่าไม่รู้ใช้ command line อย่างไรครับปกติจะจำเป็นต้องหา terminal program so inside you'll find terminal แล้วก็เปิด terminal แล้วก็มี terminal แบบนี้ครับและแสดงแบบนี้ครับ it looks really intimidating เลยกลัวมากครับไม่ต้องกลัวแค่ต้องทำผมจะแสดงใช้อย่างไรครับ so just follow me and I'll show you how to use it alright so in our terminal ที่นี่มีไฟล์ทั้ง2ไฟล์ครับแล้วก็มี text editor ด้วยครับข้างในนี้มี sublime text แล้วก็มีทั้ง2ไฟล์ exercises และ review ยังไม่เปิด exercises ผมแค่มี review ครับถ้าเกิดว่าอยากใช้ exercises และ review ทั้ง2ไฟล์บน GitHub ด้วยครับSo let's get started. And inside, I know that Python, จำเป็นต้องรู้ว่าใช้ Python, we need to know what version of Python we're using. เลยถ้าเกิดว่าเป็นธรรมดาเป็น MacBook Pro เป็นธรรมดา version ธรรมดาจะมี basic version เป็น 2.7 และเราจริงๆอยากใช้ Python 3 ครับผมจะแสดงว่าใช้ Python 3 ในอนาคตมันเขียนแบบนี้ครับใช้ virtual environment แต่วันนี้ครับ we're going to force ourselves to use Python 3 so make sure you're seeing Python 3 here and แล้วก็มี version 3.9 3.8 3.7 3.6 ทางก็ได้ครับ anything above 3.6 is good enough for today okay so let's get back to variables and data types so every time I want to run this I'm going to have to run Python but เราจะทบทวนวันนี้ integers strings I'm going to skip floats not a huge deal with floats today but integers, strings, booleans, lists, tuples, dictionaries, and sets. I'm going to leave the classes for another time. เราจะทบทวน class ในอนาคตครับแล้วก็จะแสดงว่า immutability versus mutability. Alright, so ครั้งที่เด็กครับจะแสดงว่าใช้ comment อย่างไรครับ so how do I make comments? How do I make comments? เลยแค่จำเป็นต้องไปเริ่มต้นกับซ้ายครับแล้วก็ใส่ hashtag ครับ all you have to do is stick in a hash and that is it and it turns it into a comment ถ้าเกิดว่าไม่มี hash ครับ let's make that a little bit bigger ถ้าเกิดว่าไม่มี hash ครับจะมีอันนี้จริงๆครับ so if I try to run this right now ถ้า python 3 review okay file review syntax error invalid syntax มีปัญหาครับBut if I do a hash in the front and keyboard shortcut command / so keyboard shortcut for comments is CMD and a / so just hit / and you'll get a hash อันนี้เรียกว่า hash ข้างในภาษาอังกฤษครับ so now if I do it ไม่มีอะไร oops I have to save it และจะเห็นว่าไม่มีอะไรข้างในนี่ครับ so if we run this whoops there we go ไม่มีอะไรแต่ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ multi line comment จำเป็นต้องใช้ตัวอักษรapostrophe หรือข้างบนและข้างล่าง so inside here is a block comment inside here double quotes 3 times is a block comment. So it doesn't matter whether it's a single quote inside here, single quote 3 times is a block comment. Double quote 3 times 3 ครั้ง1 2 3มี comment ถ้าเกิดว่าสลับกันไม่ได้ครับอันนี้ทาง3อันนี้ทาง3 and then we have a problem เพราะว่าทั้งหมดข้างหลังจะมีไม่มี comment ครับ so we can't do that แต่
ข้างหลังมีทั้งหมดไม่มีคอมเมนต์ข้างหลังครับ so ข้างในทีนี้ทั้งหมดคอมเมนต์ข้างนอก this is not commented และข้างใน commented ครับและข้างล่าง this is not commented okay so แค่อยากแสดงว่าใช้ comment block อย่างไรครับ alright so perfect and we'll get into printing so print statements so ถ้าเกิดว่าผมอยาก print to the screen hello world เป็นจะเห็นส่วนเวลามากเมื่อไรจะแนะนำภาษาใหม่ครับ so when you're trying to do a new language you'll see hello world be very common on how to make sure นี่จะแสดงว่าติดตั้งถูกต้องระหว่าง text editor และ Python interpreter ครับ so Python interpreter อ่านไฟล์นี้ถูกต้องแล้วก็ interpret Python script และ Python function ถูกต้องครับแล้วก็แสดงว่า hello world alright ถ้าเกิดว่ามี variable name ชื่อ Sunil และ print name แค่นั้นครับและมี hello world Sunil แค่นั้นครับถ้าเกิดว่าผมอยาก print hello Sunil hello space name or ถ้าเกิดว่าผมที่เด็กทำแบบนี้เราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ so hello space มีเว้นว่าระหว่างทางสองนี้แล้วครับ so we can do that as well แต่ถ้าเกิดว่ามี variable อื่นครับมี last name Modi and we can say last name and cancel and what happens now we have hello Sunil Modi perfect so we can keep doing this แต่ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ hello Sunil Modi welcome let's see what happensเขียนถูกไม่ได้ so there we go let me move this up a little bit and we have hello Sunil Modi welcome so we can keep doing printing like this no problem doesn't matter if we have strings ไม่มีปัญหาถ้าเกิดว่ามี string หรือถ้าเกิดว่ามีอื่นๆครับ okay so now we can do also printing of actual line comments so I can do print formatting and we can do full on lines so now if I wanted to do full paragraphs this is a full paragraph of text that I want to print out with my own line breaks and this follows no real formatting but is a multi-line print statement and there we go this is a full paragraph of text that I want to print out with my own line breaks and this follows no real formatting but is a multi-line print statement จำเป็นต้องตัวอักษรใช้ตัวอักษร F และมี3ตัว apostrophe หรือ3ตัว quote double quote แต่จำเป็นต้องใช้1 2 3ตัวข้างล่างหรือข้างบนและ1 2 3ตัวข้างล่างครับ so it's a multi-line print statement so what happens if I want to do a print statement with variables multi-line with variables let's find out so I have my print statement and we'll do name oh wait a minute ถ้าเกิดว่าผมเขียน name ทีนี้ครับและ last name ทีนี้ครับจะดูอย่างไรครับ wait I just get name last name here ทำไมครับ that's really weird ทำไมมี name last name เพราะว่าทีนี้จะคิดว่าทั้งหมดข้างในนี้เป็น string ถ้าเกิดว่าผมเรียก variable ข้างในนี้ครับจำเป็นต้องใช้ curly bracket ข้างให้ข้างนอกvariable name ครับ so if I want to make this a variable จำเป็นต้องเปลี่ยนไปถึง bracket statement และข้างในนี้มี whoops last name is not defined ขอโทษครับ last name there we go now I have variables inside here so this is how to place variables inside my multi-line print statement and there we go this is how to place variables อันนี้ทางสองคือ variable ของผมครับ inside my multi-line print statement so we've covered just how to do basic printing with variables with text outside inside whatever
and then how to stick in variables as well. This is very, very easy once you get used to the syntax of it, but for the purposes of this ใช้นี่ครับถ้าเกิดว่าอยากแค่ print simple ครับง่ายๆครับแค่จำเป็นต้องใส่ variable ข้างใน print statement และ print statement จะอัตโนมัติเปลี่ยนไปถึง hello variable names และ text ข้างนอกครับและถ้าเกิดว่าอยากใช้ multi line มัน paragraph เขียนแบบนี้ครับและถ้าเกิดว่าเขียนแบบparagraph กับ variable แบบนี้ครับ so this would be multi-line with variables. Oops. This would be multi-line regular, and this would be single line with variables. All right, and this is just printing variables. All right. Let's move on to numbers and strings. ตัวเล็กและ string ครับ so numbers very simple, just numbers variable is 1, numbers variable 2 is 2. You can call these whatever you want แต่ variable ไม่เคยเริ่มกับเบอร์ครับ so I cannot have a 1 num, or maybe I can actually now. We'll find out. So generally, I cannot have a 1 num in front of a variable, although the syntax editor does not have an issue with that. Python will, so I cannot ever have a number. So let me make a comment here. Cannot start with a number or, whoops, variable names cannot start with a number, cannot start with a number, special character, must, this would probably be better off in a triple line. There we go. Must start with a upper or lower case character. And generally in Python, variables use what is called camel case. So Python prefers variables use camel case และ camel case มันนี้ครับตัวอักษรที่เด็ก lowercase แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีมากกว่า1คำศัพท์ครับข้างใน variable แบบนี้ครับมีทั้ง2ตัวอักษร lowercase like ตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่ามี JavaScript อันนี้คือoops sorry uses slug case ขอโทษครับJavaScript จะใช้ uses camel case so JavaScript will be JavaScript variable. This is a JavaScript variable. Python variable. This is a Python variable. โอเคนะครับ so ถ้าเกิดว่าเราจะ print นี้ครับSo print JavaScript variable, and underneath print Python variable. จะเห็นทางสองด้วยกันครับ did I not? Oh, that's probably why. Oops, typo. So this is a JavaScript variable. This is a Python variable. So make sure ในอนาคตเมื่อไรจะใช้ Python แค่รู้ว่า syntax แบบนี้ข้างใน slug case ถ้าเกิดว่าเห็น JavaScript อันนี้ทั้งสองเหมือนกันข้างใน application แค่ convention ถ้าเกิดว่าอยากใช้ภาษาอื่นจะรู้ว่า JavaScript convention แบบนี้ Python convention แบบนี้ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปแล้วก็ใช้ JavaScript convention variable ข้างใน Python จ
จะไม่มีเกิดอะไรครับ so if I change this up to let's just say Control D and I change these up to Python and make it like that, nothing changes. So the functionality is still the same. Okay, so just wanted to show that. And let's get back to numbers. So I'll stick all of this inside the comment block. The numbers. All right, so number variable 1, number variable 2. So print number variable และ number variable 2 เขียนตัวเล็กข้างใน variable ได้ครับถ้าเกิดว่าข้างในหรือข้างนอก or หลังจากได้ครับแต่ตอนเริ่มไม่ได้ครับเขียน number ที่นี่ไม่ได้ครับ so just be aware that I can print numbers like this and I'm gonna copy I'm gonna comment all this stuff out so just comment all that out and now we have just numbers printing to the screen. There we go. Bring that up. There we go. Okay, so moving on to, and if I want to see what I have available, print dir numbers variable. I don't, we'll see what we can do. We can do all of these different functions บน number ได้ครับ so function มีหลาย function กับ number มีหลายวิธีของ number ของเราครับ so we can do a lot of different things with the number. We can change it to a bit length, we can conjugate, we can change it to a denominator, do a from bytes, change to an image, numerator, real. But this is more for hashing and different other functions. So วันนี้เราจะไม่ทบทวนนี้เพราะว่าไม่สำคัญเพราะว่าธรรมดาPython ธรรมดาครับ So we'll cover those in a future lecture, but today don't really need them. But just so you know, if you want to know the type of the variable you have, you can print out the type and also see what functions are available เพราะว่าทั้งหมดนี้ class ผมจะแสดงว่า class คืออะไรข้างในอนาคตแล้วก็สั่งทั้งหมดนี้อย่างไรครับแล้วก็เพิ่มถ้าเกิดว่าอยากเพิ่มอย่างไร All right, so I'm going to leave numbers alone for now. We can do, sorry, I'm going to do math for numbers, and we can do print numbers variable plus numbers variable 2และจะมีเบอร์3ครับ so we have number 3 there. So we can do simple math. Numbers follow the mathematical operations, order of operations, PEMDAS, ถ้าเกิดว่าไม่จำไม่ได้ parentheses, exponents, so whoops, parentheses, exponent คือstar, multiplication คือ multiply และ division / และ exponent or sorry addition plus subtraction negative. All right, so that's your order of operations. All right, moving on to strings. Strings are fairly simple. Strings are just single or double quotes. So let's do this. Strings. So defined with either single or double quotes. And we can do a my string is string แบบนั้นครับหรือ my string my sentence แบบนี้ครับถ้าเกิดว่าอยากใช้ sentence ควรใช้ double quotes แต่ถ้าเกิดว่าใช้ single quotes ก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าใช้ double quotes จะมีง่ายกว่าเพราะว่า this is a sentence with that isn't going to cause an error ทำไมเขียนแบบนั้นครับเพราะว่ามี double quote ที่นี่ครับแล้วก็มี apostrophe ข้างล่างครับถ้าเกิดว่าผม print นี้ไม่มีปัญหาครับ print my sentence. Okay, cool. So this is a sentence that isn't going to cause an error. Okay, ถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนไปนี้ถึง single quote ถึงนั้นและ single quote ที่นั้นโอ้จะเกิดอะไรครับมีปัญหาครับเพราะว่าคิดว่าอันนี้ประโยคปิดที่นี้ครับแล้วก็ this is a sentence that isn't อันนี้ปิดที่นี้แปลว่าอันนี้เปิด
ทีนี้แล้วก็ปิดทีนี้ครับ so the rest of this Python คิดว่าโอ้ยจะมีปัญหาเพราะว่าไม่ต้อง print นี้เพราะว่าประโยคนี้ปิดแล้วครับก็ควรใช้ถ้าเกิดว่าอยากใช้ sentence ควรใช้ double quotes if you want to type a sentence try double quotes or better to use double quotes all right that's it for sentences I want to show you some functions ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่า function ข้างในวิดีโออื่นๆมีวิดีโอข้างในอดีตมีแสดงว่ามีหลาย function แต่จะแสดงว่าแค่ my string แค่อยากแสดงว่า function ของนี้คืออะไรครับ so if you want to see all the functions that are available to a string just type out dir and we have so many good functions to be able to use. We have capitalize, case fold, is lower, is identifier, is integer, is digit, strip, swap, title, me, lie, we reverse, join, me, lie function. We cover a lot of these functions in the previous video. So that's it for strings for today. และจะแสดงว่าใช้ list or สั่ง list อย่างไรครับ so lists alright so สั่งอย่างไรครับ so lists use a bracket notation use bracket notation and they are mutable or changeable so L equals 1 2 3 4 and 5 alright ดูแปลกมาก alright so if I just print L I get all of this stuff still prints for me เพราะว่ามี string มี integer มี inner list หมดแล้วครับ list ข้างใน list ทำได้ครับแล้วก็มี string มี ber แล้วก็มี list ข้างใน list I can stick anything I want into a list and then I can change them around I'm going to come into the exercise I'm going to play around with how to do that and that's it so I just want to show you how to create a list and then if I want to know the functions available to the list I can just do a print dir and notice I'm doing the variable name here so every one of these cases where I do a print dir ในทั้งหมดสถานการณ์เมื่อไรจะใช้ function dir ผมแค่ใช้ dir กับ variable name ถ้าเกิดว่าอยากใช้ my sentence ก็ได้หรือ my string ก็ได้เพราะว่าทั้งสองนี้คือ string และนี่คือlist so if I do this now I get all of these functions that are available so I get append clear copy extend index insert pop remove reverse and sort so ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าใช้ function นี้ใช้วิดีโอในอดีตครับแล้วก็เห็นใช้อย่างไรครับอันนี้แค่ทบทวนสั่ง list อย่างไรครับ and we'll come to dictionaries use curly bracket notation and these are mutable or changeable และใช้ dictionary อย่างไรครับ dictionary มีกุญแจและคุ้มค่า I think it's value แต่คือมีคำศัพท์และความหมาย so dictionary setup is a general word and meaning and that's really your dictionary setup so my dictionary equals that copy นี้ whoops และใส่ที่นี้ and if we just print my dictionary cool we have word and meaning and if I do print just the word ที่นี้ครับจะมี meaning ที่นี้ครับ so อันนี้คือคำศัพท์แล้วก็อันนี้ความหมายของคำศัพท์ครับและถ้าเกิดว่าผมอยากรู้ว่า function available ที่นี้ครับ print dir again ใช้ variable name my dictionary และจะลบนี้ครับ and there we go we have clear copy from keys get items and keys pop item มีหลายวิธีของ dictionary ครับ so if you want to know these we reviewed them in a previous video and we can see those being worked out okay moving on แค่จะแสดงว่า tuples และ sets tuples ใช้อย่างไรครับ tuples use parenthesis notation
และ my underscore tuple equals 1 2 and 3 not changeable so เปลี่ยนไปไม่ได้ไม่มียืดฟังก์ชันบน tuple but I can do a print my tuple and เราจะเห็นว่าดูแบบนี้ครับ so if I see bracket notation like this it's a tuple or sorry parenthesis notation like this it's a tuple อันนี้ผมคิดว่า autonomous ถ้าเกิดว่าผมเห็น parenthesis เป็น tuple ถ้าเกิดว่าผมเห็นbrackets เป็น dictionary ถ้าเกิดว่าผมเห็นwe'll do all three of these side by side whoops and let me get rid of the word there and ถ้าเกิดว่ามี bracket notation เป็น list ถ้าเกิดว่ามี curly braces กับคำศัพท์ข้างในและมี colon ข้างในมี dictionary และถ้าเกิดว่ามี parenthesis เป็น tuple so know the difference list dictionary tuple เราจะเห็นในอนาคตใช้วิธีอย่างไรข้างในสามารถเมื่อไรจะทำ coding ครับ alright และตอนนี้จะแสดงว่าใช้ set อย่างไรครับและหลังจากนั้นจะ and finally we'll do sets so sets set คืออะไรครับเป็นวิธีแสดงว่าdictionary but it's like a half a dictionary uses curly braces notation is mutable and is like a half dictionary so what do I mean by that my underscore set equals 1 2 3 and 4 print my underscore set โอเคอันนี้ดูคล้ายๆกัน dictionary เพราะว่า dictionary มีนี้แต่ไม่มี colon ข้างล่างครับมีแค่คำศัพท์ข้างในนี้ครับ set คือแค่ collection ของคำศัพท์ครับ it's just a collection of words so collection of words no definition so that's what a set is and we'll show how to use a set in the future ในอนาคตจะแสดงว่าใช้ set อย่างไรครับแต่อันนี้คือ set แปลว่าไม่มี colon ข้างล่างถ้าเกิดว่าอยากเห็น or เห็น curly bracket แบบนี้แล้วก็คิดในสมองโอ้เป็น dictionary แต่จริงๆจำเป็นต้องพยายามหา colon ถ้าเกิดว่าไม่มี colon เป็น set alright so with that is the review that I wanted to give over on how to just create data sets และในอนาคตจะแสดงว่าใช้การบ้านนี้ครับ so in your homework we have strings I want you to get in the practice of string indexing เขียนว่าแค่ถ้าเกิดว่าแค่ print d ครับอย่างไรข้างใน string นี้ครับ print o ใน string นี้ครับ print แค่ตัวอักษรครั้งที่4ครับอย่างไรครับ the first four or TC ครับ how to print out the first four the middle three JAN how to print out the last two สุดท้ายที่เบอร์2และถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปorder reverse ทางอย่างไรครับ so you're going to do all of these exercises และ my list แค่จำเป็นต้อง reassign change me to changed so now you're going to traverse nested dictionaries or nested lists แล้วก็ print me จาก dictionary so you get used to printing from nested dictionaries very similar to changing in my list same concept but now แค่จะทำให้ print และหลังจากนั้นจะเพิ่มข้อมูลข้างใน tuple ทำอย่างไรครับ this one's a tricky one so Google ได้ครับและหลังจากนั้นมี print formatting print welcome to the Django bootcamp John Doe เปลี่ยนชื่อของคุณได้ครับ so เราจะหยุดวันนี้ครับและในวิดีโอครั้งหน้าครับจะแก้ปัญหาทั้งหมดนี้แล้วก็แสดงว่าใช้วิธีอื่นๆอย่างไรครับ so ถ้าเกิดว่าอยากแก้ปัญหานี้ทำได้และถ้าเกิดว่ามี comment post your answers in the YouTube page or post your answers in Facebook or you can send them to me directly you can tell us up here in Spot Skills you can post your answers in here and send them to us via email all right
so เราจะเจอกันครั้งหน้าครับผมหวังว่าอันนี้ช่วยให้คุณช่วยให้คุณเยอะมาก and next time we will go over the answers for the exercises. All right, everybody. See you next time. Bye.